di halaman atas. Halo kawan, kembali sama saya di sini Kevin, ya, bukan Kevin tapi Kevin. Di sini saya akan main Minecraft. Gimana bikin pengubah mengubahin dia tempatnya. Pengubah ini kosong. Ya, coba bikin dari mereka. Hilang di sini jadi. Ya, kita masuk gitu benar still, maka dari sini oh kita tidur dulu ya. Enggak cepet malam ya. Balman Oke, kita tidur. Oke, gua udah bangun. Di sini adalah konten. Kayak gini bikinnya. Gini. Kalian bisa aja langsung. Gak bisa. Oke. Cuman kayak gini dong. Harus bisa. Oke. Ini nggak diputar. Enggak. Kapan hujan di tempat kami ini? Oh no, iya. no. Ini diputar. No. Kuning. Baru kita invite. Kita kasih golden sword. Oh, harus sini ya. Oh, ini nggak bisa. Harus satu-satu doang. Oh, ini cowok ya. Oke. Data Allah di dalam kuasa nama. Ini untuk penyimpanannya. Ini untuk rahasia. Lucu banget ya, ini bisa buat rahasia. Aduh, ada Itu bisa kita tipu-tipu orang. Misalnya kita letak barangnya itu, ada orang yang ngintip, baru dicarinya nggak ada, rupanya di sebelahnya. Oh ini campur ya. Oh my god, ini kesini arahnya. Oh my god, lucu banget ya nih game. Bem, apa sini? Data Allah di dalam kuasa namanya. Halo ya. Yesus. Aduh, ini mesin terbaik aku. No. Oke, ini dia perbuatan saya. Kalau belum ada versinya. Kalau belum ada versinya ya buatlah terserah. Kalau belum ada atau enggak. Ini adalah mod versi. Lupa gue. Oke guys, thank you for nya. Things and next good.